ka naman. Ano yung kakantahin mo? Bahay Kubo? Ah, sige. Yung Bahay Kubo muna. Bahay Kubo, kahit muntik, yaman doon. Ay, sari-sari, abayon, iyas, ayay, sitaw, bataw, tanis, pundoy, dora, ukot ay basa, at meron pa, ibus, sasa, ras, Kamatis. bawan, ay yuya, lidid, puro, ina! Yay! Ano naman? Ako'y may lobo. Ako ay lobo, lumipad. sarani, Di ko na. Lakasan mo. Di ko na. nanatita, Lakas. Pumo. putok na kaya, salat na pera to, Pambili. iya, yobo, nasayin sana, bulid na ato. Oh, very good. Ano pangalan mo kanta? Ang tantasunod. Kinakasabi, isang sutabi, ama, sana, waslan, kasi, kasama sa music. Anong kanta yun? Ay, You Are My Sunshine. Hindi, Ano? kantayin mo di. Ah, kanta ni Emoji? Ah, si Emoji? Ano yun? Ulitin mo, sige. Lakasan mo. Kasing alas, kasing ani, kasing awos, ahas, asin, as, alas, as, anay, iyas, asan, asis. Kanta ni Emoji yan. O, sige. Ubaw na.